Здравейте и добре дошли в Ocean Private Villas. Приказно място, вписано в бреговата линия на Певкохори, в Халкидики, Гърция. В този property tour ще видите пълна обиколка на Ocean Private Villas, а в края ще получите директен контакт с собствениците за информация и резервации. С тях ще ви запознаем малко по-късно във видеото. Ocean Private Villas е луксозен комплекс, който се състои от 4 самостоятелни вили, разположен само на метри от Егейско море. Всяка вила носи име от гръцката митология – Итаки, Калипсо, Кирки и Пенелопи. Нека сега разгледаме всяка една от 4-те вили. Калипсо – кръстена на нимфата от гръцката митология. Вилата е разположена на площ 100 квадратни метра и е с капацитет до 8 гости. Разделена на 2 отделни етажа, тя разполага с общо 3 бани и 4 просторни двойни стаи, включително лов спалня, която добавя акцент на пространството. Вилата разполага с всичко необходимо за дълъг и спокоен престой на всички гости. А навън се крие истинската магия, с голяма зелена градина, частен басейн и джакузи, както и напълно оборудвана зона с барбекю за дълги летни вечери. Това, което прави място наистина специално, е неговата отдаденост. Не само към детайлите, но и към природата, която е навсякъде около нас, както и към гостоприемството. Нека сега преминем и към втората вила – Кирти. Вилата е с капацитет за до 6 гости. Разположена на 2 етажа, тя разполага с 3 бани и 3 двойни спални, като една от тях е с единични легла, за повече гъвкавост и комфорт на гостите. Всяка вила от Ocean Private Villas разполага с частна градина, отопляем басейн и джакузи, както и с напълно оборудвана барбекю зона, което прави място идеално за семейства. Любимата ми част от Ocean Villas е гледката и природата тук, с голяма зелена площ и красиви средиземноморски растения. Нека сега разгледаме и третата вила – Пенелопи. Пенелопи – името, което в гръцката митология означава вярност и изящество. С обща площ от 100 квадратни метра и капацитет до 8 гости, вилата разполага с 4 двойни спални, от които и една лофт стая. Погледната отвън, Пенелопи разкрива истинския си мащаб и красота. Всички стаи са внимателно подбрани матраци и възглавници на бранда Кокомат, ръчно изработени в Гърция. Преминавайки от другата страна на пътя, ще намерим и четвъртата вила – Итаки, кръстена на легендарният остров от Омировата Одисея. Това, което отличава Итака, е нейната самостоятелност, перфектна за тези, които търсят повече уединение и тишина. Разделена на 2 етажа, вилата предлага 3 бани и 3 красиво обзаведени спални, 2 с двойни легла и една с 2 единични, с капацитет до 6 гости в пълен комфорт. Ocean Private Villas се намира в Певкохори, Халкидики, едно от най-емблематичните места в Северна Гърция. Халкидики е полуостров с впечатляваща природна красота. 3 ръкава, протегнати в Егейско море, предлагащи едни от най-известните и красиви места за почивка в Гърция. Разположен само на метри от плажа, комплексът дава директен достъп до морето и възможност за откриване на скрити залеви с лодка. А сега нека се запознаем заедно с човека зад Ocean Private Villas, чието визия и грижа усещаме във всеки ъгъл тук. Γιάννη, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Πες μου σε μένα και σε όλους τους θεατές που θα δουν αυτό το βίντεο, ποια ήταν η έμπνευση πίσω από το Ocean Private Villas? Η ιδέα ξεκίνησε από τις 2 τις κόρες μου. Όλοι μας, και εγώ και η γυναίκα μου και οι κόρες μου, η Ναυσικά και η Δανάη, έχουμε κάνει αρκετά ταξίδια στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες του κόσμου και είχαμε κάποια διαμορφωμένη εικόνα σχετικά με το τι μας αρέσει και το τι θα θέλαμε να προσφέρουμε
στον κόσμο. Βασικός κανόνας ήταν να ικανοποιήσουμε τις δικές μας ανάγκες έτσι όπως τις εντοπίζαμε όταν πηγαίναμε σε χώρες του εξωτερικού. Προσπαθήσαμε να δώσουμε στους πελάτες μας ένα πολύ όμορφο περιβάλλον, φεύγοντας από εδώ να φύγουν με την πίκρα ότι φεύγουν, γιατί στερούνται ακριβώς αυτό το οποίο ζήσανε τις μέρες που μείνανε εδώ, δηλαδή μία μικρή πολυτέλεια μέσα στο χώρο του σπιτιού, μία άνεση και μία χαλάρωση στον εξωτερικό χώρο του σπιτιού. Και ταυτόχρονα προσπαθήσαμε, δημιουργώντας αυτό τον περιβάλλοντα χώρο με τα φυτά, με τα λουλούδια, με τα δέντρα, να νιώσουν όσο το δυνατόν πιο όμορφα. Να ζήσουν εμπειρίες τις οποίες δεν μπορούν να τις ζήσουν στα σπίτια τους και στις πόλεις τους. Και σε μένα και στη γυναίκα μου αρέσανε πάντοτε τα ονόματα της ελληνικής μυθολογίας και γι' αυτό δώσαμε και στις κόρες μας τα ονόματα Δανάη και Ναυσικά. Όσον αφορά τα ονόματα των δειλών, κάποιος ο οποίος ξέρει βλέπει ότι έχουν άμεση σχέση με το ταξίδι του Οδυσσέα, όπως περιγράφεται από τον Όμηρο. Η Κύρκη είναι η μάγισσα η οποία μάγεψε τον Οδυσσέα. Η Πινελόπη είναι η γυναίκα του Οδυσσέα, η οποία τον περίμενε τόσα χρόνια να γυρίσει πίσω. Η Καλυψό επίσης είναι και αυτή ένας σταθμός στη ζωή του Οδυσσέα. Το Ιθάκη είναι το νησί του Οδυσσέα, όπου ήταν και ο τελικός σταθμός, ήταν εκεί που περίμενε το βασίλειό του ή που περίμενε η Πινελόπη τόσα χρόνια το γυρισμό του. За повече информация и резервации можете да посетите официалният уебсайт на Ocean Private Villas или да се свържете директно с собствениците на посочения телефон. Благодаря ви, че гледахте моят Property Tour на Ocean Private Villas.